posachedwa patu kupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Brian Banda, Kathy Maulidi komanso Wanda Nsisia ali kumeneko kutipasira zilizonse zimene zikuchitika ku msonkhano wa chipani cha MCP kumeneku mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Magafe Chakwera ali konko, ndipo taonerani interview imene Brian Banda ndi Kathy Maulidi wacheza ndi Richard Chimwendo Banda pamene msonkhano ukuyamba ku Lilongwe.
umonso ndi mmene zilili lero mu mzinda wa Lilongwe pamene chipani cha MCP chikuchitisa msonkhano wake oyamba wa chipani ndipo mlendo wamkulu ku chisonkhano chimenechi ndi a president ya dziko lino Dr. Lazarus Magafe Chakwera. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani zambiri. Kumbukirani kuti msonkhano umenewu ukuchitika lero pa 15 September 2024 ndipo msonkhano ngati omwewu wa chipani ukuchitikanso ku Zuzu ku Chiwavi umenewu ndi wa chipani cha People's Party ndiponso ku msonkhano ngati omwewu wa chipani ukuchitikanso ku Phalombe ku Migowi koma msonkhano umenewu ndi wa DPP. Ndipo mukhale pompo pakuti kutha kwa lero mukhala mukumva kuti chipani china chilichonse chayankhula chani ku msonkhano yawo.